kasa make bono kasa binim benka eno achi binim wate sebe akayina piese ye bono binim bejitum binim benyintum yanom ya ne be dane no ya to nsafa historian obemma ya bakosam bono ye firihine ne baaye abonofo kura ye kasa ne dai abonofo ye ntare ne ntare be ana memfa ne se costume ben ne ye hye afade be ne ye fa den ne ma abonofo ye dan so chen the other ethnic groups temi se nananom ahema afo be obono hanyina be ba be no tetimiane ya churo ye be balloting ento hema we yi ogo a okono ogo na amayen. See this particular M3ko Bono artist night, we should expect ×2 of whatever that happened last year M3ko Bono so particularly we are going to be seeing about 15 to 20 artists from Bono on that night and every team showcase and talent or the artist night. I will see my memoir club and famra at the TV so. And then so ya tia mountain so na de someone efa M3ko Bono ho afi M3ko Bono no ya de niema bebre e na ahihye munti wo hwamachi a wo se football bi e koso ni nyina e na ya de e bon kaye se M3ko Bono no eguso a e ba so e wo odoma sintia na ya wo park no so a ya ne players ni bi betwetwe nkomo ye wian so ya ne organizers ni bi so e betwetwe nkomo nti ye to nsa e de afro se M3ko Bono no egusua ekoso August bosomi a edi animi ya enti kan ya ho na ye ntoa enkomo twetwe no eso abusuan se de Michelle Bono yanya organizers ni bi e wo hanom ka twa ono akasa bebo ni din na afi M3ko Bono side attraction ye hu se aye bebre emu ede emu ehwam na ye se enwuma da ye tene ni wura no nti ma me nkɔ ne nkyɛn na ye ntoa enkomo twetwe no so me mo akwa ba de party so ene ma mu ko sei Yamero kakra bia boko. Yeah, that's it. August, yeah, 1st to 9th. And na M3ko Bono eba so na fi ye hu ball footballer teams kan ho a ye ball. Kan bibi fa ho tray. Right, ma menchi na me na wase. Na me na mo hwefo so ase. Said the work no last year football ye ntimi amfa ma. Nema ba ko menu binti. But the previous years in the 2023 obi a ohu M3ko Bono be hu say M3ko Bono we 2022 ye ball football kan na afide no ye sha se wo dwinim na ye ko sampa na ye ba drobo na ye board man ne wo mfie na na ye wo ha ochina ye ko kintampo ye frɛ bobo sunyane ye bo wanchi ye bobo na nke bobo badu anansoko se nkuro ni na ye bo wi on 27th of this month ye be share osunyane na ya pɛni obetimi adikan o dwumade na wo hye M3ko Bono afide na sada work no 1st to 9th on the 31st of this month so ye kinam SS kese pa o domase kese pa chenchirenchi pa so kala se na ekoso proud M3ko Bono na ekoso techima ye kinam e wo ha ohimpon ye bo asiama wo ye atebu manhene obai afi so ye hwe ni mo se dwini manhene be obeginam na odomase number 1 manhene ene ne manhema so beka ho na tim no ene kuro ni nyina ya prapra kurom sanse afi M3ko Bono no last year what the dance siripa ba afi de ne de ebebu afaso sanse o last year na ye de be 5 days ni ye dwuma de no ba afi ye de 9 solid days ene ye M3ko Bono dwuma de no ene quickly o she first na ye calendar no bia hwe bia hu se na nke gospel rock show by mpayimfo ahwe ni mo se bia na ye the supreme dance challenge be hye ho na the gospel no quartet it just ya change no say supreme dance challenge eno no ye make say information dance and African formation dance benin kan choreographic dance obi a osoro sika no say asa ni padom be kan bom ne basa o wi ne be bo abaso ni na be koso domase na de echi second why na betumi ababia na mapeke o man ye wieye wo hwa de party sesi abetumi afre numbers na guso no o frɛ me kecha na kinse to number na bowia number bi e desk no so no fra e be peke na ye no akasa na o be so register o wen e be chewade on a second ye kodua sinane 150 Ghana cedis 150 Ghana cedis and a ton 150 on the second na ye kodua sinane na ye de na e fe wo mu ne ye eco tourism site na e wo nsesere su
baby e ko nyina ye doma dress dan wo doma sesere sunso e wo doma enti ye ko dress dan ko hwe nwe ne ye ba na sesere so ya ha machines wo ha ye be gie ni canopy work no bi ya be furu bi na ya gie ni e wo ho e second third na enka na ye dance challenge na ya change na dia ba first nti third na gospel rock show ye hwe ne mo se ACP Kofi Sapon obeba Owar Junior Joyce Blessing and afi ye Grace Ashe oba ya Grace Ashe say ni partner we ye nya kora mu mienu de beba beka bona ha gospel artist ho techi man ba tonjo okra be o ya de kakra ba sofu ba nyum tu nyina beba bi na ye na gospel rock show no ya bompa ye atunjom ahenya me ni munyam on the 4th and ye opening official opening for M3ko Bono no on the 4th no ye be a mini deba ye be symposium kasa make Bono kasa binim benka eno achi binim wate sebe akanyina piese ye Bono binim begitum binim anyintum yanom ya ne be dane no ya to nsafre historian obemma ya bakosam Bono ye firi ne ba ye abonofo kura ye kasa ne dai abonofo ye ntare ne ntare be ana memfa ne se costume ben ne ye hye afade be ne ye fa then ne ma abonofo ye dance and the other ethnic groups ne na historian ne de bebre kama pa culture display be koso teteno ye na me call private school man ko say government schools na atam say better ye sa culture display me ya akora no na me bra mpanimfo no be ye bia nko hebi bo so ko government schools na omo ye culture display kakra play kakla bi na de sane money na be koso on the 4th e wo there ba no ase aye hwenu mo se ya ton safre eye nyumanyuma ko ahodo FDA fo beba prisons beba there ni babunu uya ade ba ko wie e prisons e be ton safre doctors amaba na yare bebere na ba COVID-19 kura adwen senka ko ba ne bebere ya te sebe COVID sanso man homene so eti be ton safre sampani fo we in departments ahodo na ba brain this presentations na yetimi ahwe bibi afrim on the 5th no last news na me ka say mi say nananom ahema afo be obo no ha nyina beba be no tetemuane ya churo ye be balloting enti ohema we yi ogo a okono ogo na amayen ono ogo ni wi anya ono awie na yawie ya to nsa frese anya hwe kura de benya sunwane doma na odoma senaba ahema afo be betena sai judges na bahwene na duane ye de na ba bisa no kwan be na ofa so oye nchirinkan senkwan ede man kan fufuo na ayede no apranpransa ye wo aduane bi ti se ma di kana ko ye onuhu ye okokompampa nu kokompampa unim ye ohunu bi mpoda kokko de mahu ba ye fa no kokompampa okay kokompampa ne ye ubo kokko nu ti se ubo mpampa na ba wo fa sugar ngum ti kokko no be ne se wo ye mpotompoto no na de afra kokko na wo ye no de papa tete aduane pa ne ni mafo no me ye ma di bi several times ba bi hu bi da bi nye bi da ye wa piti na no be ye bi unu ma piti David ohu bi da e sa kanche kokko ne sam betoto no papa ntreso mu nyina 2004 ne de sana no mu hu bi da wo cameraman no aye nanim sa ohu bi da tete ye inde ye hu bi da me ma hu bi da ma di bi da o ka sa menya me akanche so hu bi da ai mate so ati bo hu bi da ni na era bra ho ne be ha de nananom be ye akere ne ba kere kwan be fa so a be ye no na ye waduane bi kura fa na huruja unma huruja ye ahuruja utotombo de pa na se ohye no na da tunsuom na wa woro ho ni na ye aduane e wo ho kese kekere me ni na ye aburofo aduane e wo ho a bebere be hu bi da yes be ye wo ho ama ye na ye sua ye benya kwan so artist bi on the 6th e akom day akomfo nyina e ba be kom amana ye fe on the 7th e bono hema they say ya se mama ba na ba ka 7 okay ye nya bi ofri sampa ye obi ofri sunyane fie pre ye obi ofri nkranza don kokrom ye obi doma sama ya we nyina ne ba ja tuma be ba be pre sa djuma de ye di eni on the 7th ya woda adwumre street no so say ya na ye no free ayeton safro bi asesa de no duru bi anya den omra bi on the 8th eye kwahia de of First Street Carnival. Wow. Afidi ne be chintachimande no. Tachimande no so e bo so pa. E bo tachimande nyam eji yensem. O ga se be nko kra be nko. Ba afidi e hwani mu se e be ye mo. Na ida this night no ato aso na nwumre.
na the day ba no ahye so on the 9th and do your programs no say dear sare pay for ba hye na no be yenye enti dwumadi aka nyina agu so e be koso afi ne ote enka no se onye na adwon so be bia undutu mirika mbra na fi me kobono no obeye de papa sponsors ni we bone tofana fasima ye na ye down sponsors ye na base se no ka se wo he me kobono to ya ye eye bedi akon me kobono tournament ni ye boy bedi akon bites me kobono gala na ye bo bene bede officer bites esan abadwa so ye mo ba so pa na baba council be boa ama ye di me kobono ne ba but aka na wotwe yensa ta amene nso ye ba betie nka ye latest bebre na akoma companies bebre ngase me be dina ye nkonne but ye nyante response bia ye we ni mu se ye be sere se ye beti benka na afi me kobono nso afa no papa atumi afra ade ba fo se be da mase maboy pa from ashase abesi se maboy duma pa the whole week na mo ba be dane ewo domase na anopa awia na nwumre mo twa bia live amamfo nsoro mama mba haye mo nyama yin se mo ba tena 2 days e full 9 days muntu ba kokora nsoro muntu ba kokora mo me muntu na matum ye ntum ye se sa boy ya ye boy media kan ho nti akoye se media nsa me da go na me cameraman ni mo masima bo e dia ma de party mesra mu ye se we no before you bo final game no media for me mo ne for no bo se kusila ko se nti mo sheda di media for de se mo sora kenkan sports for be kasa bibiri ana we wa se bo onya de nti na mo mehwe di ma na fa na camera no to so fa bibi ba utinim no bibi so tia ma wa di prade bom na mo mra mehwe se mo ya de o ha na me nshram me nya mo kese pa se dan dai na mo bo ama ye dwuma de no koso amen abusia pa ni be hwe ye se woni se mo aye ni enja wa fi me kobono no ebe ye bruta ye twen o ba bibia wo no brana be kan afen so enye too late se wo pese wo sponsor kwan da wo betumi apeke numbers no na wa ba be kan sponsors no wona me show but said the course last year wo tachiman no eje wo mun sam said the kan nti afidi no so ebe ye kese pa e de a chen we brana be kan sponsors no abusia ye ne Jerry G ebe twetwe nkomo e de afa mekobo no artist night no ehun sanse wono ena sa dwumadie no esine na so ya twa mekobo no interviews a wono wode ne ho ate ne de ye se kubachi aka ena obeka santi mekobo no artist night no ono ne na so ena esi ye di nkomo kakra bi e de afa ho ma me mu akwa aba Jerry enfamra ade TV so ye na pato bi aboko de menye na ye mo me da se me ba cho mekobo no artist night no last year ye hu ni se course na ye kese ye big artist night na this year niam be na mo de agu akwan mu e de twen mekobo okay my main fan chance on come ma hwefo ne ma tiefo nyina say last year mekobo no artist night no was one of the biggest shows I have the whole of Bono. That's last year. Going forward, no says you need to go extra a mile again. Here animal say 1 night one, a bit 1.5 and I say 2. See this particular Mekobono artist night, we should expect ×2 of whatever that happened last year Mekobono or Chimano. Now artist night no 90 bia they expose and I say all the talents I Bono Nina atimi adanadi. So this particular year and the animal say lot of talents I man I say be cry and sing on monka. This time around ebe you munina atimi apia obi anso be hu the talents I Bono mamuha. Na ye ka talents na bi wo ha obi ntia so bi nim say enyom to for kwa keke. There be we have a lot of talents. Your MCs, your comedians, your dancers, your artists. I hope you understand. And then a lot of DJs also talents are so on that artist night in Ankasan, a lot of performances, a lot of surprises. A bit to me album. So Busami Sanity. Okay, the Bayankasan artist night. Artist night on the 8th of August. Okay. Friday 8th of August. Now Carnival, everybody can
9 abaso and Sunday artist night na aba. Carnival never shall say somewhere around 3 p.m. It be gupe na the artist night and also so I started from 7 p.m. till a day drop. Nti na be so odumase sunyane. Artist ben from artist night. Okay, there are lot of artists from all the towns under Bono said American na Bono is an Bono region. See I'm no region yentimi ka say artist way but yen expect a lot of talents from here, and then we are also estimating say betimanya an A-list artist obetimi aba na be grace period no so and I say the stage no so dey am. A-list no dey all money dey. For now no dey young fante e be surprises na timi aba bon. Oh, okay. Challenges been mu face last year artist night na ebia this year modern amount to akwan mu say NCB. Okay, there were a lot of challenges among for qualms be break me by concerning me oman frame me or say can me perform. Those things are just normal. Sometimes it does happen. Say bia me okroma na me nim say me bomb me home modern na say bia me dia ntima mama. Definitely me so no at least I will try to make so those qualms are minim say so normal. So sometimes you take those things normal, then you grow out of it. So this particular time my public ni nyina atimi ahunu say ye two artists from all the towns under Bono. So particularly we are going to be seeing about 15 to 20 artists from Bono on that night. Maybe to showcase and talent or the artist night. Mean say artist A, artist B, artist C. As I see, I mean, we can send penny for the number A go aquamua, Nina and Enche, Nina betting happy. Okay. Can final words share fan to be our show be a na frank of one to say at any artist 19 program Nina, the other password a better on brand. Okay, my effort and Nasias Ronco and Ma a Bono for the maximum support from the onset, the beginning of M3ko Bono, from the maiden edition till this time. Nankupon should be by a say ya kopem eternity yen wie se ye beko na nchima aba no mababa to aso eni ntino mesremo the maximum support ebitimi da aboa M3ko Bono amana kona nim no obi bia wo ba bia wo kakra wo support obi bia on pai bokra no ehia ama etimi akoye nim nti obi bia emra na on fa ne support meka M3ko Bono jumade no na entimi engro artist night no eba so carnival no eba so sa so na the grand eba no eba so tour on so ebeba so and there are lot of artists who so I'm sorry lot of programs who mo ni nyina no ebetimi aye ni nyina say enim na the total package no e den ya be yi ni nyina timi apie nti obi amra na obi am support so M3ko Bono the 4th edition e wo sunyan odumase ana se meka na odumase aha na obi am support na bibia entimi enkoso nti sa na temi da obi bia say the maximum support abire bia motimi de ma yen in terms of M3ko Bono jumade no na yen kan ngulu say Bono te aseda nti e beto koso so ate aseda Yada si abusunya Jerry G and now what's in Kano. Me say this year M3ko Bono, and this year last year in account. M3ko Bono artist night, no, the night so and a CI so science so I can organize no. And when come to change and out see and baby be our one, you're too sad for us M3ko Bono. Over to me, a banana, I have a fun. A boom, yada say so share. Mr.